Hrísgrímstunga. Já. Þetta er lagi. Já. Komið. Heil og sæl, ég heiti Ævar Þór og ég sendiherra UNICEF á Íslandi. Sprautan sem ég var að fá var bólusetning. Eitthvað sem sumir eru pínulítið hrættir við eins og til dæmis ég sjálfur, mér finna sprautur pínu ókveikjandi en tek það fram, þetta var ekkert mál. Nú máttu vel eða plástur, Já. Með Jasmín og Ariel. Jasmín og Ariel, ég langar í eina svona, já, fá Ariel plástur, takk. Mm. Svona, takk fyrir. Ég er að gera svona. Takk. Bólusetning. Það eru mjög margir að tala bóluefni og bólusetningar þessa dagana, en hvað eru bóluefni og hvers vegna eru þau svona mikilvæg? Flest vorum við bólusett þegar við vorum pínulítil börn, því þegar við erum nýfætt, erum við berskjölduð gagnvart heiminum. Bæði því sem maður sér og því sem maður sér ekki, eins og sjúkdómum. Samkvæmt barnasáttmálanum eiga öll börn rétt á bestu mögulegu heilbrigðisþjónustu og völ er á. Það þýðir meðal annars að börn eiga rétt á að fá bólusetningar gegn sjúkdómum sem geta skaðað þau. Því bólusetningar eru ein mikilvægasta og besta vörnin gegn mörgum alvarlegum sjúkdómum. Bólusetningar hjálpa líka börnum að njóta annarra réttinda sinna. Því þegar maður er frískur er til dæmis auðveldar að læra, leika sér og taka þátt í að gera heiminn að betri stað. Bóluefni hafa samt ekki alltaf verið til. Leðum er að segja aðeins frá bólusetningum því þú átt nefnilega rétt á því að vita hvað bólusetningar eru magnaðar. Edward Jenner er af mörgum kallaður faðir bólusetningana. Hann var breskur læknir sem fann bóluefni gegn bólusótt sem var mjög hættulegur sjúkdómur á 18., 19. og 20. öld. Hann framkvæmdi fyrstu eiginlegu bólusetninguna gegn sjúkdómnum árið 1796. Edward Jenner uppgötvaði að þegar hann sprautaði ungan dreng með öðrum sjúkdómi sem heitir kúabóla, bjó líka með hans til ónæmi fyrir bólusótt. Milli þessara tveggja sjúkdóma voru einhver tengsl, þótt bólusóttin hafi verið mun hættulegri en kúabóla. Líkami drengsins skapaði ónæmi. Eða með öðrum orðum, þá lærði líkaminn hans hvernig ætti að bregðast við bólusóttinni. Það er einmitt ástæðan fyrir því að við köllum bóluefni, bóluefni á íslensku. Í dag er sem betur fer búið að útrýma bólusótt í öllum heiminum. En það á ekki við alla sjúkdóma. Læknar og vísindamenn allan heim hafa síðan haldið áfram að prófa mismunandi leiðir til að verja fólk gegn sjúkdómum sem annars væru mjög hættulegir. Við skulum taka dæmi hérðan frá Íslandi. Fyrir bara nokkrum áratugum var mænusótt, einnig þekkt sem lömunarveiki, útbreitt allan heim og engin lækning var til. Ömmur og afar ættu að þekkja sjúkdóminn vel þar sem það eru bara 60 ár síðan það geisaði faraldur á Íslandi. Að lokum tókst að búa til bóluefni og í dag býðst öllum börnum á Íslandi bóluefni gegn mænusótt. Með alheims átaki hefur sjúkdómurinn nánast þurrkast út með bólusetningu að vopni. Nú á bara eftir að útrýma mænusótt í Afganistan og Pakistan og auðvitað að halda áfram að bólusetja öll börn við sjúkdómnum svo hann blossa ekki aftur upp. Richard Elaka frá líðstjórnar lýðveldinu Kongó smitaðist af mænusótt þegar hann var aðeins 7 ára gamall. Hann lifði af en lamaðist í fótunum. Nú vinnur hann við það að fræða foreldra mikilvægi bólusetninga og segir þeim sína sögu til þess að hvetja þau til að bólusetja börnin sín. Ef Richard hefði fengið bólusetningu við mænusótt eins og þessi stúlka sem við sjáum hér, hefði hann nefnilega verið varinn fyrir sjúkdómnum. Sjálfboðaliðar ganga hús úr húsi til að gefa börnunum bóluefni sem hver verða skiljanlega smá skelkuð og merkja síðan puttan þeirra til þess að hægt sé að sjá hvaða börn hafa fengið bólusetningu og hver eigi eftir að fá. Í dag er búið að finna upp bólusetningar fyrir alls konar sjúkdómum sem við getum fengið sprautur við eða bóluefni beint í munninn. Og það sem meira er, nú hafa 80% allra barna í heiminum fengið að minnstakosti eina bólusetningu. Á Íslandi er talan meira að segja 95%. Öll börn eiga nefnilega rétt á að fá bólusetningar og talandum réttindi, börn eiga líka rétt á fara í skóla.
á mat. Tjá skoðanir sínar. Fá reglulega og góða hvíld. Og síðan eiga öll börn líka rétt á að njóta og taka þátt í menningarlífi og afþreyingu. Ævar. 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 Varst ekki að tala bólusetningar? Jú, fyrirgjöðu, ég misti mig bara aðeins í barnasáttmálanum. Ok. En ein spurning samt, fyrst þú ert hérna. Það eru reyndar nokkrar spurningar. En það er í lagi. Ok. Hvað gerist ef við erum ekki bólusett? Það sem að gerist þá er að þá geta komið upp mjög alvarlegir sjúkdómar, smitsjúkdómar, og margir geta dáið. Bólusetningar komi í veg fyrir allavega að 2-3 milljónir manna deyji og Íslandi hafa bólusetningar komið í veg fyrir að þúsundir barna hafa dáið. Og við erum með sjúkdóma sem að geta verið mjög alvarlegir eins og influensa 1918 sem kallaðist Spænska veikin. Þá dóu 50 milljónir manna á 1-2 árum. Og ef við hefðum haft bóluefni þá, þá hefði það bjargað mjög mörgum. Og svo gott með bólusetningar að það er venda ekki bara þann sem er bólusettur, heldur ef að eru nógu margir bólusettir, til dæmis á Íslandi, að þá venda það líka þá sem eru ekki bólusettir, sem kallast hjarðónæmi. Og það er svo gott líka. Hvernig virkar það? Það virkar þannig að veiran, að hún kemst ekki lengra, hitti bara fyrir, aðalega fyrir þá sem eru bólusettir og nær það þannig ekki að smita þá sem eru ekki bólusettir því að það er alltaf einhverjir sem geta ekki látið bólusetta sig eða mega ekki láta bólusetta sig og þá svo mikilvægt að það séu næstum því allir aðrir sem hafi látið bólusetta sig. Er þetta margir sjúkdómar sem við getum fengið bólusetningar fyrir? Mjög margir og það er taldið mismunandi á milli landa. Hér á Íslandi bólusett gegn svona rúmlega tíu sjúkdómum og það er fleiri sjúkdómar sem bólusett er við annars staðar. En vilja þá ekki allir fá bólusetningu? Nei, það er svo skrítið að það eru sumir sem að vilja ekki bólusetningu og halda bólusetninga síðu af hennu vonda. Og það er eiginlega vegna þess að þegar að er bólusett svona mikið eins og á Íslandi, þá sjáum við ekki þessa alvarlegu sjúkdóma sem að hafa verið hér í gangi og þá heldur fólk að það sé ekki nauðsynlegt að láta bólusetja sig og bólusetningar geti hreinlega valdið sjúkdómum og þess vegna eru nokkrir, ekki mjög margir, sem að vilja alls ekki láta bólusetja sig. Og skalanum 1-10, hversu vont finnst þér núna að láta bólusetja þig? Það er bara 1, 0-1. Geturðu sagt mér eitthvað í sambandi við bólusetninguna í tengslum við nýju veiruna? COVID-19. Já. Jú, við erum að fá núna mjög mörg góð bóluefni gegn þeirri veiru. Og ég held að það verði mjög gott að fá þau bóluefni. Og ég hvet alla sem að mega og geta til að mæta í bólusetningu við COVID-19. Kæri Þórólfur, ég veit að þú hefur nóg að gera. Takk fyrir að gefa þér tíma til að koma hérna og hitta okkur og spjalla við okkur. Gangi þér vel í baráttunni gegn nýju veirunni og bara takk fyrir okkur. Já, takk fyrir sömu leiðis og mín var ánægjan. Ég er að gera svona. Og talandi COVID, þó svo að börn séu ekki mikill hættu og verði lítið veik sem betur fer, þá hefur kórnuveiran mikil áhrif á réttindi barna. Alveg rétt að vel. Kórnveiran hefur áhrif á okkur þegar skólinni loka. Við getum ekki farið á íþróttaæfingar, haldi afmæli eða hitt afa. Þess vegna viljum við auðvitað stoppa fólk geti smitast. Alveg eins og á 18. öldinni þá hafa vísindamenn keppst við að búa til bóluefni við COVID-19 svo hægt sé að stöðva sjúkdóminn. En jarðarbúar eru 7,8 milljarður og þessi sjúkdómur hefur áhrif á alla með einum eða öðrum hætti. Og það að bólusetja alla sem þurfa er kannski ekki eitthvað svo græjar, þið vitið, fyrir hádegi á þriðjudegi með 20 mínútna pásu til að fá þér samlok og svala. Nei. Takk.
Þetta er mjög erfitt en nauðsynlegt verkefni sem tekur tíma og kostar fullt af pening. Og það er ekki það eina. Bóluefnin þurfa að fara langar vegalengdir, yfir fjöll, gegnum frumskóa, eyðimerkur, dali, beljandi fljót, hafið, bláa hafið og berjast við ógurleg skrimsli. Ævar, það er ekki til neins skrimsli. Nei, já, ok. Takk. En eins og allt hitt hafi ekki verið nóg, þá ferðalagi langt og strangt og sum bóluefni eru mjög viðkvæm gagnvart hitabreytingum og það þarf að passa að þau sé ekki of köld og ekki of heit svo þau skemmist ekki. Þetta hljómar eins og verkefni fyrir einhverja ofurhetju. Ekki satt. Rangt. Þetta er verkefni okkar allra. Að bólusetja okkur sjálf og hjálpa öðrum að fá bólusetningu og skýðu þess er verkefni sem við getum öll tekið þátt í með einhverjum hætti. Ég sagði í upphafi að ég var í sendiherra UNICEF, barna hjálpar Sameinuðu þjóðanna. UNICEF berst einmitt fyrir réttindum barna allan heim. Þar á meðal því að öll börn geti lifað og þroskast sem ein af grundvallar forsendum barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. UNICEF hefur í mörg ár sérhæft sig í því að koma bóluefnum til þeirra sem mest þurfa á þeim að halda og get ekki farið á næstu heilsugæslu eins og ég var að gera áðan og láta bólusetja sig. Og nú enn eitt stóra verkefnið framundan og það að bólusetja heimsbyggðina gegn koronaveirunni. Til þess að stöðva útbreiðslu sjúkdómsins þarf nefnilega að tryggja það að öll ríki heimsins hafi jafnan aðgang að bóluefnum. Við erum stolt af því að fá að taka þátt í þessu mikilvæga verkefni því þannig getum við til dæmis tryggt að börn geti farið aftur í skólan, fengi þá heilbrigðist þjónustu sem þau þurfa og til þess að geta haldið áfram í sameiningu að byggja betri heim fyrir öll börn. Að hjálpa til við að bólusetja heimsbyggðina gegn COVID bætist við allar hinar bólusetningarnar sem UNICEF sér þannig að það verður nóg að gera í bólusetningum á næstunni. En af hverju var UNICEF fengið í þetta verkefni? Til að útskýra það, þá ég hér með glas sem inniheldur bóluefni gegn mænusótt. Starfsfólk UNICEF passa upp á að ekkert komi fyrir bóluefnin frá því að þau koma úr framleiðslu og þangað til búið að bólusetja með þeim. Og það gert með því halda bóluefnunum köldum og öruggum í sérstökum kælitöskum, eins og þessar hér. Bóluefnin eru tekin úr frystigeymslunum og geymt hér ofan í á ferðalagi sínu allan heim svo þau skemmist alveg örugglega ekki á leiðinni. Síðan ferðast starfsfólkið með kælitöskurnar alveg langar vegalengdir. Nú höfum við lært að bólusetningar hafa komið í veg fyrir útbreiðslu fjölda sjúkdóma og bjargað lífi milljóna barna. Við höfum lært að það mikilvægt að börn fái bólusetningar þegar þau eru mjög ung því þá eru þau viðkvæmust fyrir sjúkdómum. Og ég hef líka lært að vera ekki trættur við þessar sprautur. En þá ekki sanngjarnt að tryggja það að fólk allstaðar í öllum heiminum fái bóluefni? Með stuðningi fólks allan heim getur UNICEF veitt börnum þessa mikilvægu vörn. Það hefur aldrei verið jafn mikilvægt að tryggja það að engin börn og engin lönd verði skilin eftir. Hver einasta bólusetning skiptir máli. Kærar þakkir fyrir að horfa og gangi ykkur allt í haginn.